Hello friends, welcome back my YouTube channel. Jotono phungkaham haino haising tini phai sopaika Dolai district ni bisingo samuno adi blog by khobjak longtrai hapong hekaba longtrai hatai bisi brum no o longtrai hapong hekaba longtrai hatayo sip pujani jorao kwbangma lukuro phai sopayo tei kuthumlayo hingkai sing tini saimana ni bagui phaika o longtrai hapongo tamo tong hekaba tamo asuk tongmani bagui tamo nainani bagui asuk lukuro kuthum laika ba kuthum lainani nangkha sal burum no bisi burum no hingkai faidi sing tini kisisa chikonsa video ni bising tono sing nailai o hapongo tamo tong hekaba tamo khaijaknai tong tam naijaknai tong sing tini nailai chikonsa video ni bising tui soyakari norok nai tong di ani video ni bising tui norok pura kheno jotono nuknai Hingga matai jero khulum jalai tongo borok nugui mangkhana जोंबो खुलुमनानै होनो फैजा Oro phaiye sing saimangka oro Tripurani lukurok simi phaya juda hastini lukurok bo phayo Bihar Kolkata Arunachal Pradesh Andhra Pradesh omo haike kwbangma hastini lukurok bo oro phayo hingkai jing oroni lukurok bai kok samani ulo saimangka o hapong chukmani ingka 500 haikeba 500 feet chuko hinoi o jotoni salai kusuk hapongono tabu kaisa mondir tongo hinoi bo sing saimangka omoni bagino o mondir ro jing nani hinui norokno phunuknani hinui tabuk sokpaika norok bo nai tongdi lukurok bomo haike o mondiro phailaijak hapong sakani holong sakao nai tongdi norok tabuk hingga oro belaino risk ni jaga oro kisa asuk video kubang khaimang galak oro besawoi hingga round ten omo ungkha jotoni slai hapong kuchuk hayakeba jotoni slai hapong kuchuko tangjak mondir omo 500 feet hayakeba 500 feet kuchuko o mondir chikon sakai tangjak oro norok nugui makhana wabai swnamjak kaisa god hayakeba wabai khawai rijak jaite o tolao kebo khlayatui omo padarijak o sakao no tongui norok jotono nuklainai plan saka tongma haike oro phaiye saimangkha sakao tebo lukurok kwbangma tongo hinui te o sakao phalnok bo tongo o phalnogo norok nini chajaknai manui rok te tui rok bo manthogo jotono manthoknai te o sakao tongoi norok tolani je naithok rok bo nainani nugui mannai oro kwbangma lukurok no tabuk phaijak norok nugui mangkhana ungkha jotoni slai kuchuk sakani chini holong bisingtui himjaknai lama lukurok o holong bisingtui no himui phailayo tamo himba borok wansoko o hapongo phaioi o holong bisingtui himyake o hapongo phaima hai inggalak omono jotoni slai kutuk lama hayakeba denjat lama
omo haino lukurok thanggui maya o lama asukno chikon te asukno holong bisingtui hapjaknai lama haino lukurokbo thanggui maya o lama tui thanggui mankha hingkai nijini je asarok tongmanibo puron ungutnibo hisa jeng nawo hingkai norokno sawui rwnani muchungo o lama tuino himi thangka hingkai jeng puisa kokjaknai hayakiba puisa khitarjanai hakotobo malayo hinui jeng saimano omo holong bising tuino himui ma thango kelaikebo jotono kuno phano mangalak hai ma tongo asukno kuchuk jaga o lama naitongdi norokbo jengbai baksa saka tonggu hingke o holong belano kirima sincha tola naiklai maya hingke tabuk o tola tino phaika jeng aro je tok janai borok hingke mungdang busu Woi, itu jannat ya, jannat. Oi, nok थांबाय दे आं आस्ते होन थाना जता सांखेरि बिदि थांबाय दे आं किरु दे कोले दे ओले थांगा के करे कोले ओइता आजैता आरो हादि मन जोरा ने भिडियो Terau. Ini tabok. Jakarta na tahu yuk jadi Jalo kan tidak boleh nulis na apa? Kita tahu ini ada nih. বাজার পাইবেন এইটা স্কুল ফারি আরো আয়েন আরো যান বহুত দূর আছে বহুত আপনি আমার কথা শুনেন তোমার সারা বাজার পুরো এক রাস্তা নেন তোমার সারা বাজার